Share, share, share. Ram ci bɛ rɛ jala share jɛ kɛ nhiam. Go̱rɛ jɛ ba jek. Ci ɣä wi̱i̱ liŋ ni jɛ baŋ. Ba kɔn luäk pɛthɛ, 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 pɛthɛ. Share quick, share, share. Bɛ ram mi dɔŋ luäk. So jɛnɛ, kɛ thaak mɛ, cakɛ cɔn wän gua̱a̱th tɔt dan bä kɔn. Gua̱a̱th tɔt yɛn almost 1 hour ago. La tëëkɛ dec bär mi ca rialikä mi cɔali Luak Ciri. Ciötdɛ cɔali Luak Ciri. Ciri mi te kɔn kɛ Wayam ni. La tɛ cakɛ cɔn kɛ thul biëli kä dimɛ bä kɛn ka buɔbä. Bä kɛn wi̱c diɛw jɛ. Dɔ̱ŋ dee kɛ cop ji̱ thaak bäkɛl kɛ wäär kä yɛ. Kiɛ thaak kɛl kɛ wäär. According to information ɛ ci ben kä kɛ. Kä ram kɛl mi clear lɔŋ mi tëë thi̱n. Ko̱rɛ jɛ nɛnɛ dec mɔ cɔalɛ Luak Ciri. Luak Ciri lot ni Wayam ni. La dec mi ci kɛn ɛ puɔm mi te rɛy dimɛ. Mi la nyieeny kɛ jɛpɛ kä kɛ. Mi la jɛpɛ a lor. Kɛnɛ murlen ti la nyieeny kɛ kɛ. La dec mɔ ni ci kɛn rialikä tëëkɛ mɛc kɛ bekɛ kuakä diaal. So ci kɛn cɔn tɛ bekɛ kɛ rɛy Anyuath zone. Bɛ ben cop rɛy Gambɛla wä kä thaak wäär ɛ wä yɔk kɛ wäär. Kiɛ thaak bäkɛl kä yɛ. La thaak wäär ɛ wä kɛ wäär kä yɛ. Go̱o̱rɛ jɛ nɛ. Yɛn i̱ ti la ŋuak liŋ piny ki la ŋuak dhɔɔt. This is a serious situation. Of course, ci Gambɛla te ci kumɛ cɛ ŋa̱t cɛ gua̱th diaal cɛ kɛ control. Cɛ gua̱th diaal cɛ kɛ käp. But cua yɛn ni nɛnɛ te kum bia ŋäth. Kɔ ber ber sɛmɛ wä kɛn waŋ mɛ nan waŋ kɛn la te kumɛ te thi̱n. Nɔni rɔ nɛnɛ bia kumɛ bia ŋäth. Nɔni rɔ wi̱dun bɛ tekɛ wä nɛnɛ kumɛ. Bɛ na luäk kiɛ tɛm bɛ lɛl. Tëkdun ja tetdädun. Okay. Dec ɛmɔ cɔal ciötdɛ Luak Ciri. Ŋäc kɛnɛ. Ci kɛnɛ go̱o̱r nɛnɛ ba ŋa̱c ni ri ŋuan. But information cɛ ben. Ca leak out. No matter what. Tiɛt rɔɔdun. Bikɛ cop. Bikɛ rɔɔdun da̱a̱k kä diɔ̱k kiɛ kä ŋuan. So go̱o̱r kɛn a yɔt kɛn kɔn mac gua̱n ni kɔn diaal. So ɛn gua̱a̱th ti thon lɛr la ready. Gaŋ rɔɔdu, gaŋ ci muɔri, gaŋ nyaadu, gaŋ ram bä thiek ji̱ mɔ. Thil mi go̱o̱r dual kä ci kɔn ka jɔk. So jɛn tuɔk nɛmɛ, jiɛn kɛn kä dimɛ, ca kä cɔn kɛ thul biɛlɛ kɛn diaal. Ɛ ji̱ Anyuath zone. Jiɛn kɛ kä dimɛ cɔn lɛ Luak Ciri dec mɔ. Ciri ci mi te kɔn kɛ Wayam ni. So which is, ci kɛn ɛ jɛ kɔn nɛ ba ko̱r, lɛl kɛn la ko̱r mi di̱t. Ci kɛn ɛ kɛn ci kɛn kɛ cɔl. Nyuɔth ni yɛ nɛ tiɛt rɔɔdun guath ni kɔn ti yɛn thi̱n, cua dual. Ka wä rɔɔdun bum. Ya, nɛ kɔn bä ka beni, gɔw kɔn. Jɛn ɔ nɛnɛ, ci kɔn gaŋ lɔŋ wecɛ, ma kuɔ gua wecɛ nɛ. So bia te mal. Information mɛn raan a jekɛ. Ni cual Nuɛr kɛ lo̱w. Cua jɛ dhɔt. Mu yɛn dhɔt. Cɛn wiɛ go̱r run kɛ run waŋ. Kä social media. Gaŋ rɔɔdun tiɛt rɔɔdun. Cikɛ kɔt ɛ tɛk kɛ thaak wä kɔn thi̱n bikɛ cop kɛ wäär kɛ yɛ kɛ thaak wäär ɔ kiɛ thaak kɛl. So bakɛ lath gua̱a̱ bakɛ lath piny thi̱n cakɛ bi nöŋ rɛɛk. So bi kɛn kɛ gɔl kɛ gua̱a̱ dɔ̱ŋ gɔl kɛn kɛ jɛ mɔ kiɛ bi kɛn kɛ nöŋ rɛɛk kɛ kumɛ system kɛ lo̱k tɛt tɛt diɛn. Ca ŋäc bat mɛ go̱o̱r ɛ lar yɛ kɛ rɔɔ tiɛt rɔɔdun kɛ ruadɛ. Gaŋ rɔɔdun. Gaŋ rɔɔdun gua̱a̱ te yɛn thi̱n. Any information ran jek cäŋ ka tɔɔt a jekɛ. Thilɛ niɛn di̱i̱t an bi ruɔt kɛ ŋu ŋu tɔkɔ rɛy ko̱r thil mi go̱o̱r niɛn wi̱cdun a te jiɛn yɛn ŋuɛn diaal ta̱a̱ jiɛn yɛn diaal. Nɔni rɔ but tɔc. Lɛr i̱ dämuɔr yi niɛn ɔ lɛr i̱ dämuɔr kɛn niɛn ɔ. Jiɛn yɛn diaal guath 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 te yɛn thi̱n yɛn diaal. Tuɔɔk ɛ tɛk ɛ thaak mɛ ci kɛn yɛ kɛn ci kɛn kɛ cɔn. Bikɛ cop ɛ tɛk rɛy Gambɛl. Kɛ kɔr thaak ɛ kɛl kiɛ thaak da̱ŋ rɛw. Wi̱c thaak wäl rɛw kä yɛ. Thɔl kui̱c ɛ thaak rɛw kä yɛ tɛ thaak wäl rɛw kiɛ thaak kɛl kä yɛ bikɛ cop guath te kɛn thi̱n. Ci information mɔ cɛ bä raar. Peny ni kɔn diaal ɛn ram tekɛ pec kɛ lo̱w yɛn ji̱ peny ni diaal gɔ̱rä jɛ ɛn ni diaal ɛ jek. This is a clear information. Cikɛ jiɛn kä dimɛ. Ciötdiɛn cualɛ Luak Ciri. Nɛ tɔ bäkɛ kɛ mɛckiɛn kɛn diaal. But gɔw kɔn. Bia tekɛ mal. Kapɛ rɔɔdun.